Terbentang 7,5 kilometer dari barat ke timur tebing Batanghari iaitu sungai terpanjang Sumatera, Kompleks Kuil Muara Jambi merupakan warisan budaya Buddha yang meliputi hampir 4,000 hektar. Indonesia kini ingin beri sorotan kepadanya yang berpotensi menjadi salah satu kompleks warisan budaya tertua dan terbesar di Asia Tenggara. Koresponden CNA Chatni Vadvani bawakan edisi pertama dalam siri 3 bahagian Khazanah Purba Indonesia. Kamas Ruslan Kahar, 67 tahun, menghabiskan 45 tahun hidupnya di tapak arkeologi ini. Ini gapura. Gapura? Iya, ini yang susun yang asli lagi. Yang masih asli? Yang masih asli. Bekas petani itu merupakan salah seorang daripada hampir 200 penduduk dari 8 kampung berhampiran yang membantu pihak berkuasa dengan kerja-kerja pemulihan di kompleks purba ini yang dibina berkurun-kurun yang lalu dengan hanya menggunakan batu bata terakota. Sekitar sejam perjalanan dari Bandar Jambi di Pulau Sumatera, Kompleks Kuil Muara Jambi merupakan tapak warisan budaya Buddha yang terbentang seluas hampir 4,000 hektar. Penyelidikan menganggarkan kompleks ini dibina antara kurun ke-6 dan ke-13 semasa zaman kegemilangan Kerajaan Sriwijaya dan Melayu. Pakar arkeologi berkata, reka bentuk dan tata letaknya menunjukkan bahwa ia pernah menjadi pusat penting untuk pembelajaran Buddha dan amalan agama. Ketika kita revitalisasi, kita tampakkan, orang akan datang ke sini, anak-anak muda, khususnya generasi kita akan datang ke sini, mereka pasti bertanya, ini sebenarnya apa? Paling tidak kita bisa memberi inspirasi kepada generasi kita dan seterusnya, bahwa bangsa kita itu bangsa yang besar. Bahwa dulunya jauh sebelum orang-orang Eropa melakukan kolonialisasi di sini, bangsa kita sudah punya peradaban, punya tempat sebagai untuk memproduksi pengetahuan. Kompleks ini berada dalam senarai tentatif warisan dunia UNESCO sejak 2009. Dan mendapat sorotan baharu pada 2022 selepas lawatan Presiden ketika itu, Joko Widodo. Para pentadbirnya diarahkan untuk menyemarakannya semula, tetapi ia satu tugas amat besar. Untuk melakukan revitalisasi secara menyeluruh ini memerlukan sumber daya bukan hanya finansial, tetapi juga orang, keahlian, tenaga jumlah yang cukup, ya, organisasi dan seterusnya. Jambi adalah daerah di mana tambang batu bara itu dan juga perkebunan kelapa sawit yaitu merupakan mesin penggerak ekonominya saat ini, sehingga tentu ini harus menjadi pilihan yang tidak mudah gitu ya. Nah, yang ketiga ini terkait dengan lingkungan, tapi juga ancaman dari perubahan iklim ya. Kompleks ini memiliki lebih 115 tapak dengan pelbagai struktur serta kira-kira 82 runtuhan yang masih tertimbus. Perigi berusia 600 tahun ini adalah salah satu daripada pelbagai struktur dan artefak yang cukup terpelihara di tapak ini, yang juga menempatkan pokok-pokok yang berusia lebih daripada 300 tahun. Ini dahulunya jam matahari. Ia pernah mempunyai jarum petunjuk di tengah, dan orang ramai dapat menentukan masa berdasarkan bayangan jarum petunjuk di permukaan ini bila terkena sinar matahari. Untuk meningkatkan minat orang ramai, pihak berkuasa juga sedang membina sebuah museum. Lebih daripada sekadar pameran artefak tradisional, akan ada ruang terbuka untuk orang ramai mempamerkan pelbagai bentuk seni yang dikaitkan dengan Muara Jambi, serta makmal penyelidikan berkaitan dengan seni bina, tumbuh-tumbuhan dan budaya. Para pakar berharap konsep museum hidup ini akan mengukuhkan identitas tapak tersebut sebagai pusat pendidikan. Tentu kesiapan fasilitas akses ya, dan juga stigma masyarakat terhadap museum dan cagar budaya di Indonesia. Ini yang coba kita mau breakthrough, kita coba untuk tawarkan, terutama di Muara Jambi. Usaha kini diteruskan di bawah pentadbiran baharu Indonesia dengan matlamat untuk mendapatkan status warisan dunia UNESCO untuk Muara Jambi. Walaupun kerja-kerja pemulihan mungkin mengambil masa sehingga 15 tahun, Kompleks Kuil Muara Jambi kekal menjadi simbol kebanggaan bagi warisan budaya Indonesia yang kaya. Chatni Vadvani untuk Berita Media Corp, Jambi.